Otros 5 datos random que no sabías acerca de los hipopótamos. Número 1. ¿Sabías que su periodo de gestación es de 8 meses? Mira, un mes menos que el de nosotros. Número 2. Se han tenido registro de que pueden llegar a vivir hasta 50 años. Esto en cautiverio. Aún así son bastante longevos. Número 3. ¿Sabías que el 15 de febrero es el Día Mundial del Hipopótamo? Ahora ya lo sabes. A celebrar. Número 4. Tienen una piel muy gruesa. Se sabe que puede llegar casi a los 15 centímetros. Esto los hace bastante resistentes. Número 5. Gracias a su enorme tamaño pueden crear microhábitats para otras especies. Un gigante noble muy útil para los ecosistemas.